Ethe kamandi wasinceda uThixo oba iindlebe zakho zive kule ndawo kuyo, zingeva apho ungekho khona. Mhlawumbi abantu bancedayo abathethi kakuhle ngawo xa ungekhoyo, bathetha kamandi kuba uphambi kwabo besalibhenefitha kuwe. Ndathi xa iindlebe zomntu ezinova into ethethwa ngaye engekho, mhlawumbi abantu abaninzi awunabangcwaba. Uyabona, ngeli xesha iintshaba zakho ziba zikhombela umngxunya, ngegama uThixo ekuphakamisa. Logama iintshaba zakho zithi ziyomba, logama uThixo ekuphakamisa. Uzawuthi sowulapha uzijongele ngezantsi iintshaba zakho zingcungcutheka, zixaba uze ufike njani apha, uthi uba beningekho nina. Ngekho nina. Ndingafikanga kule ndawo noba ngelangelapha ndinyathele phezu kwenu ngamayela nqa wenu la andibeke kule ndawo.